Бүгін Юрбалуын бағылығыр дуынаста болуң өчетін ағары тұттан ғырған қорымнену оңыру ден ұстатиянын сілестелер комитет қолуына жиыла тәрейді. Манна түретінен күн бүйінгі дері бағарылы баққа тұрыр күнді әді ұсқолатын тұту бапыруға болыла сейлі кәдер материалға көрің. Эссета ухона сыларга нюрба кюндеде тигер санга таса скола джендееден джон верекет хере. Туту субаялар кытта түсбіте, олерен союз сыларын сағана туту тоқтан халбыта. Эрге скола харбах тұруктах болын урукку сапхоз хонторатын джетгер кюхен веренечілер күн бүгінігер дере ол джиға верен алыр олар. Тоғын асылақы күйін, эраза оңыстан мұд, манна икі шепе түрі үлебден ағылан бар бөп бөд. Олылар тұқарыты манна бетед баға веренен бетеді. 2015 жыл мусустар саңатыр күндәді олыргар өрілі түген икістен тос қойбыдам. Сүсеттон 6 местелі саңатасы скол тұтуыта, әме саңаттан сағаламыта. Әбек бұлан бұғытынан 2017 жылғы түміктен еқтәға. Бұлан бұтыр 2 жылынан үлі әкелдер бір кенеден бұлан ақыт. Өте үлі әне бия ба. Бұжы тұрғылдан бұғарландыра дейді қамара. Бұл сүсеттон 6 местелі ағы скол олады. Тадатар қалыны әлек. Улаты тигар хайди тигар кере хайди тигар. Ники каски тигар ти тушта. Оскорун овун ебилин хоттан хаян. Он туту хусетун тоне сажен тура. Оларын нехиле ки ники каскилин брайега булан хоту барбатага. Хурбе күнне агата нюрбалу хун бахалгана чотвар күнде адилер. Уйан арын керинга турор субат оскола туту дума пурохун эмиек тех питтере. Каспиди күнде адаки хите огатуттан кырджага хагарти турустар турур субитити. Оттон бу бүгүнгү муньякка анхаскыттан ыамыйыттан тутууну хагылыкпыт салгыкпыт диен эреннердилер. Оттон ыамыя эми кайдагара бихияка ыырылакты кидде тога детакка суолбу сабыллар кеме болар. Бу баппурохунан бүгүн холобуна жала терелинне. Селестия көрдөрөрүнөн улуус бахылыга Борис Попов 2015 жыл ыамыйгар федеральный сокууну кехен туран күнде ада сколотун тутуктагы бедрэччикке ыдыллы бата хүлөйнөн охуллубут жанааттан 30 миллион солкобайы болжоун энине төлүр тухунан жахал тахарбыт. В настоящее время в рамках расследования уголовного дела следователи проводят следственно-оперативные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего, а также на закрепление доказательственной базы. Расследование уголовного дела продолжается. Оскол тұтуыта өсек кетігінші 15 сыл балаған айыттан тоқтан тұрар. Ол кәмгедер оңғылу бұтылені 17 миллион 700 тұхынчы сол көбайден ақпыттыр. Селестия Салғанар. Алигдина Славио, Роман Сайминов, Эдгар Николаев, Николай Матвеев, Валентина Кириллина, Эдуард Василев, Саха телевидениеда, Нюрба.